Oke bosku, kali ini kita akan nganu penyebab suara CVT yang berisik di motor matic Nouvo. A few moments later. Oke bosku, cara melepaskan baut kunci 17 ini dengan alat sederhana tanpa tracker, yaitu menggunakan mur baut 8 yang agak tepek dan menggunakan kunci sok 17, yaitu cara menaruhkan baut ini ke dalam sini. Itu kita putar. Harus hati-hati ya bosku dengan perasaan. Target kuat. Karena ini pun bekas patah juga bosku. Dengan cara paksa kayak gini jadinya tanpa tracker. Kita lepas. Mari kita eksekusi. Oke bosku, ternyata penyebabnya adalah kendor nih bosku. Jadi agak kocak gitu deh, makanya dia bunyi berisik di bagian CVT. Gimana cara mengatasinya? Dengan alat sederhana, yaitu menggunakan apa ini, tip. Biasanya ini untuk mengangkat ke peralon-peralon itu, kayak keran, sambungan keran. Banyak orang jual di toko bangunan itu, harganya sih 3.000 sampai 5.000-an lah. Seperti ini bosku. Gimana cara mengatasinya? Mari simak video ini sampai selesai.
Ya bosku.
Lo mikir lagi gendem lo. Caranya yang ini. Bukanya piye? Bukanya udah kafe. Jo terus yang ngira-ngira. Nggak itu jo, yang klaim-klaiman nih. Orang ya Pak. Aku untuk orang video ngambilnya Bali ya. Dari kita. Mak. Bongkar-bongkar. Sepadan lah kalau serong video. Kondang gitu kan? Kondang nggak? Kondangnya kondang nggak? Ikan kundi. Ayo lu cepat saya ngomong. Dia nyalain dia jangan dulu. Gak tekan, Lek. Kowe kok gak ngerti kami sibuk ae. Ini kan nggak dulu. Aku mau jual Nouvo. Ini kontrak mah kalau saya. Kontrak mah. Walaupun Ruli karo PS Lek, iku yo nek ngerti sebulan yang lalu itu. Nek ngerti tak tuju, Lek. 8. Wis jelas lho, nek ngono enggak bakal jadi sahur. Ini kan dari kapling. Leng coleng di. Leng belakang ya ketekan. Enggak ada kandang ayam. Masuk. Masuk aja jalan. Terus ini. Masuk nek Mak Jupri kan kanan. Ini pas jalan lurus itu kan. Kalau menuju Mak Jupri, kanan sih perlu lurus ini kan. Aku ketok kandang ayam.